Peggy 18. Dzień dobry, tutaj przed kamerą internetową. Już. Gramy sobie dzisiaj znowu w Battlefielda 3. Będziemy kosić, różnąć, zabijać, nabijać, przebijać, obijać. Na polskim serwerze Husaria. Trollololo. W trybie Tank Superiority. Na mapie nie wiem jakiej. Widzę czołgi. Ale nie mam takiego zasięgu. O! Fuck, dlaczego musiałem przywalić akurat w budynek? Fuck, znowu. Zaraz mi skończą się rakiety. Uciekaj, uciekaj. Czyżby mi się skończyły? Ach. No i w pizdu. Wiedziałem. I ta kultura na czacie. Jebane kampy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Gdzie ja jestem? Gdzie? Tu. Co to za mapa? Ta mapa to... pancerna tarcza. Pancertarcza. Panzer Shield. Shield. Straciliśmy cel. Odbiór. Idę przejąć cel. Odbiór. Owa. Hops. Z prawej czołg, z lewej czołg. Jestem bezpieczny. I'm safe now. Będziemy się czołgać. Kampienie taktyczne.
boją się. Suki. O, trafiłem. Trafiłem. Ho, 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 ho. O ty mały. Nieważne, idziemy dalej. Fuck. Tak jednym strzałem. Tego się nie spodziewałem. Dobra, teraz szybki poradnik dla tych, co grają w Battlefielda. Klikamy taki przycisk, znajduje się z lewej strony u góry. Pisze na nim ESC. Klikamy. Wchodzimy w opcję, dajemy dźwięk i twój system dźwiękowy. Nie dajemy sobie hi-fi, ani kino domowe, ani słuchawki, tylko dajemy sobie taśmy wojenne. A to co? Dobra, tego nie załączamy. I jest o wiele lepsza jakość dźwięku. I mamy. Od razu lepiej. I nikt na mnie nie poczekał. No jedź! Jazda. O, widzicie? I od razu zaczął jechać. Fuck, po co ja wysiadłem? Myślałem, że nie pojedzie, no ale pojechał. Cel jest nasz. Cel nie jest nasz. No i nie trafiłem. No i ktoś go rozwalił. Chytry Dimitri. Dimitri chytry. Przydałby mi się jakiś pojazd. A nie cały czas latam w tej we w te. Czekaj! No. Jedziemy. O, ale lufa.
Ja nie jestem ostatni. Ale mam fajny ping. Niezły. Nie przejedź go. No. Prawie byśmy przejechali kogoś. Nie wiem, w co strzelać. Może w nic. Wysiadam. O. O tak. Oj, dlaczego ja nie zniszczyłem go? Cel jest nasz. Ale nadal przegrywamy. Fuck. Nie widział, nie widział. Nie trafiłem. Znowu. No. Dobra, czołg. Ty będziesz jechał. A ja cię będę osłaniał. Albo nie. Musiał użyć dymu. No nie. No nie. Polowanie na snajpera. Czy jeszcze tu będzie? A, był. Ale to nie był snajper. No i co ja mam, powiedzcie, teraz zrobić? Albo nie mówcie, bo nie odpowiecie.
What I should to do? Mogę się schować w dziurze. I ładować. O. I wyszło. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu ktoś biegł. Dobra, nie będzie go zabijał nożem. Kolego z tyłu, z boku. Ups, moja wina. No, dacie mi jakiś pojazd. Może zacznę śpiewać dubstep. Dobra, idę. Nie może taki filmik być, żeby siedział i czekał w bazie na czołg. Przebiegniemy sobie te 400 metrów. Co to jest? Z karabinem, javelinem na plecach. Wow, wow, wow. Co to było? Komuś się nudzi i robi jakieś stylyki po 5 zabić. Jak widzę. Co my mamy tu? A, granat. A tu? A, nóż. Możecie się zapytać, co to jest nóż. A nóż. Jest to nóż anihilacji. Dzięki temu nożowi zanihilujemy wroga. Znowu nie trafiłem. I trafiłem. Ale tam nikogo nie było. O, słyszę. O. Skończyło się. No to była taka krótka gra. Zdobyliśmy 1930 punktów. Ping 13, jak was to interesuje. I do zobaczenia w następnych odcinkach.